Kada famoso drummer, professional chef, competitive pet trainer, sikat entrepreneur, wonder boy, stylist, teacher, doktor, y otro pa. Eso lang el mga cuantos contestación del mga bata every time pregunta kita kanila si cosa el di ila ambisyon, si kada sila grande. El mga chiquiting gayut no especialmente este tiempo ta explora ya y ta expresa el di ila mga gusto da vida. Tamanda lang este mira si kelaya sila de listo y si pa kelaya ta ase engranda el di ila mga mayores kanila. Por eso este día kamags ay manda kami conocer con ustedes este mga bata que tiene exceptional talent y extraordinario habilidad que certified rated kids. Joshua Ramchan de mga bata kaya dyan ang extraordinaryo talento kaya ay man feature kita akin na di aton episodyo El Rated Kids. Siya na gayot mga cosas kita rikinig largo tiempo de ensayo para man perfect kuya lang el tuka mga instrumento. Pero mga kamags, I'm sure that pero gayot interes ko na sa chikiting kay 6 años pa lang sa akin ito kakansyon, iase ko na siya kama. Well, mga kamags, makabilib ko ko na siya. Drummer Wonder del Santa Maria. Hindi igual na otro mga bata keta hugaholen, bola o goma. Aba, este si Jash, drumsticks y drum set del Ducio Tata, el ta considera ele burguesa. Eh, di papa, drums din. Paglaki ko, gusto ko na maging drummer. Temprano ele ya aprende tocar drums inuway sigun kenya ensenya con ele. Puera keta puede ele uwi y mira con el de su tata tan ensayo. Actually no con ele enseña. Ya uwi lang con ele. Kapega. Después ya enseña con ele. No wonder también si porque bien talentado si Jash. Kahit ako rin na di si Uvena, el talento del un familia músico. El di su tata que un veterano drummer yato kaya na mag hard rock cafe na diferente lugar como na Korea, Bangkok y Hong Kong. El mayor hermano también di Jash, si Jaril, para que sabe también tuka mga instrumento, aba, takanta también. Sunday morning rain is falling. Still some cover, share some skin. Sometimes, tatuka también este drummer wonder de aton en frente na montonada de gente na magagig del de siyo tata. Si Jash también el youngest na drum and lyre band del de ila escuela aura. Todo suporta también el familia de Jash na de suyo interés na música. I've got the eye of the tiger, fire, dancing through the fire, 'cause I am the champion, and you're gonna hear me roar. While I was with the family of Jash, yan realize iyo kay hindi lang este mga talentado bata el buen ejemplo na otro, sino el di ila mga mayores también. So, kung ano yung hilig nila, sinusuportahan namin para maging masaya sila. Practice makes perfect. Si en este cuarto el favorito lugar de Jazz, junto con el drumsticks y drum kit, kita también ahora mga kamags ay anda también visitar na mga lugar que el motif o el tema pangbata. So ara, welcome akina Kiddie Crib! Basta playground lang, sino? Salon este del mga bata. Malisod sigun korta magapelo con el mga bata kay malihog sila. Por eso, este idea de concepto de salon el solusyon ali. El onde tasinta el mga bata mientras takuta el di ila pelo, aba, maga auto. Por eso, konsentrao si chikiting huga mientras takurta di suyo pelo. Saka también di ila atensyon mga cartoon programs na television while cutting their hair. Kasi el lugar, komportable, presko, pati tiene mga tahuga-huga sila, alay, yung mga bata. Nakasinta sila na buen pwesto na mga jeep, kere mga bata. El kenta kurta con el pelo de mga bata debe tener largo pasensya y también debe ligero el mano kurta. Ano? Pag sa una, medyo mahirapan ka, pero pag tumagal, sasanay ka rin. De bata el tema de este salon, pero numatu, kay hindi lang kids el welcome aki, pati kanda uncle, kuya, y lolo también, ay man masahe pa contigo. Chere también mga toys y playground, por eso, complete el día de baby aki. Local aquí na Campanar Extension, puede ustedes encontrar este nuevo hangout aquí na ciudad de Aton, el My Crib. And I heard kamags kay de bata según el tema aquí. So, let's find out and see! Sikat ipatok el My Crib aura na ciudad. Entra pa lang tu, liviano ya el feeling en este pastel-colored cafe. Único el de este interior design que sigurao gusta gayot el mga chikiting. Por eso, click na click este na magazambuanggenyo. Actually, it is a collective idea between me and my siblings na rin, and also with the help of my mom. Sinadya talaga namin siyang pangbata kasi ngayon sa Zamboanga parang new, bago kasi siya sa mata ng mga bata, di ba? So, why not? Nag-add kami ng mga teddy bears para mas attractive siyang tingnan sa mga bata. Feel at home to aki y komportable. A perfect, relaxing, and soothing place. Tiene mga hurgesa como mga teddy bears. Este también mga headdress, perfect para na selfies. Y todo este puede tu usa anytime. Hindi lang ese. Puede kay guzagayot tu e lugar, tiene free wifi. Por eso, puede tu man-upload dayon dito yung mga selfie y groupie con el hashtag MyCrib. It's cute, playful, and perfect for selfies. Nakaka-enjoy kasi may maraming staff to parang selfies, to take some pictures. First time ako nakakita ng ganitong place dito sa Zamboanga. First, kala ko mahal. But then, affordable pala siya. Masarap. Oh, feeling ko nasa bahay lang. I feel at home. Oh, feeling ko bata pa rin. Maganda siya place. Tapos kaya maraming taong pumunta dito. Kasi masarap yung mga pagkain. Comfortable talaga dito. Tapos malinis. Masaya. Talking about the food here, OMG! Sabroso y manada clase de comida que puede tu escuhi come. We serve different varieties of drinks like milk teas, milkshakes, and coolers. Yes, footlong, like waffles, nachos, we also have that. Yes, our saleable here is spaghetti talaga, sir. Con orgullo ta introduce el dueño de este café con el mga comida que tan serve sila aquí. Siendo todo este, aba, original recipe and mixtures de ila. From beverages to food. Di kami franchise, so lahat amin. So kami yung nag-isip ng idea. On the patu, único hangout. Komportable lugar, sabroso y apordable mga comida. Sigurao que un wonderful experience si puede visita aquí na My Crib, mga chikiting, man barkada y man familia. To those who want to have a unique experience of dining, please visit us here. Hello everyone, we are pleased to invite you to visit My Crib. It is located at Campaner Street, Ramontan Building. And please like us also in Facebook, mycribcafe@yahoo.com. See ya! Si el mga ordinaryo bata ta anda na un lugar para gozar como este My Crib, este también un bata ta endereza na diferente lugar para extender según el deseo ayuda base na pedido del mga gente. Con ese que ta con este Wonder Boy when Mag TV returns.